Gelombang ketujuh. Jadi, nyan ban pemikiran. Cuman dalam hal nyoe, nyang sangat mendasar, watée Abon Samalanga neuseumeubeuet, neuseumeubeuet Abon, keu reutak lôn, reutak Ghazali Muhammad Syam nyang pernah menjadi Kanwil Aceh, Ketua MPU Aceh dan selanjutnya keunoe u rumoh Allah. Termasuk ilôn gurée. Sabab ilôn gurée nyang langsung le-le terakhir Walid Noe dan Walid Hasan Noe. Di antara kata-kata nyang neukheun lé Abon, nyoe lôn peugah bak kata-kata mamandum watée nyan. Nah, ilôn lé acu rahsia nyan lôn musom. Sampai hana buku rahsia nyan lôn peugah, lôn sidroe, Khalidin Yaakob sidroe nyang menjadi guru besar jinoe di Universitas Internasional di Australia. Nyang keu lhée, nyang keu Teungku Mereka, alah, nyang juru rundingan, ya, Teungku Ahmed, ya, Teungku Nasruddin Ahmed, juru rundingan baroe jih. Sigohlom damé Aceh. Sehingga geupeugah adak hana damé, damé Aceh, ilôn putéh dalam penjara di Cipinang. Nyang keu lhée kamoe lôn, antara laén, kheun Abon, meunyoe woe gampông sinoe singoh beuna peudong balée ék nok. Karena istilah watée nyan balée ék nok. Nyan apa nyang teuceurita. Dan beuna seumeubeuet nyang bék peugah hana murit. Kabiet hana murit, hana ureuëng jak beuet. Mak ngon ayah pih, kon mak keu Abon. Mak ngon ayah pih nyan murit. Óh lheueh nyan ka tameukawen. Tameukawen, gohlom na aneuk, nyan peurumoh teuh nyan murit. Seumeubeuet, na basa nyang indah lom teuh, bék ngui bak peue laén sagai. Seumeubeuet. Nyan ban keunoe. Meunyoe ka lagée nyan, na ureuëng jak, ureuëng miet, aneuk miet, ureuëng tuha seumeubeuet. Lôn peugah bak gata, nyoe nyang paleng penting. Di masa akan datang, han sép saboh gampông dua boh dayah. Saboh gampông han sép dua boh dayah. Sehingga nyoe peue dayah pertama, peue nyang keudua, Teungku Muslim, Teungku Dawa. Oh, nyang keudua. Nyang keudua gohlom sép. Gohlom nanggroe Idi nyoe saboh-saboh gampông lagée tanoh hanoe geupeugah lé Allah, Allahyarham Mukim. 7.000 penduduk. 7.000 penduduk teukeujot. Nyoe daerah gampông lôn lagée that saboh-saboh gampông dua, 70, 80 penduduk. 100 kali lé. Nyan ban. Jadi, han sép dua boh dayah. Geutamah lom lé Abon, pakon? Karena masa akan datang, khurafat-khurafat le that-that. Le that-that. Jadi, prediksi Abon di masa depan, masa geutanyoe nyoe, syedara Abon, akan le that khurafat-khurafat. Khurafat nyan bahasa ulama tu. Nyoe basa geutanyoe, pendangkalan akidah, pemurtadan umat. Timbul aliran macam-macam luar biasa. Aliran meunoe, aliran jih. Seperti nyang kata kalon, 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 kalon. Na nyang sampai pemurtadan umat. Lagée nyang timbul padum-padum thon nyang ka likot di Aceh, na nyang ka dibasmikan dan macam-macam. Na nyang kadang-kadang hana teujadi murtad, akan tetapi pendangkalan akidah. Akidah timbul pendangkalan. Watée ka dangkal akidah, timbul kepada murtad. Timbul kepada murtad. Jadi, dengan kehadiran dayah uroe nyoe dan juga pada tempat-tempat lain, watée daerah lain, yang tujuannya adalah untuk menyelamatkan umat. Terutama sekali dalam bidang akidah. Meunyoe ka rusak akidah, moral nyang ikot laju. Meunyoe akidah ka rusak, moral, segala-galanya, imbas jih akan Langkah keunoe. Akan ikot. Nyang keujeuet dalam hal nyan, geutanyoe harus waspada. Bék harah atas keuacehan geutanyoe. Masa jameun baroe jih, Aceh mulai daripada Sabang sampai Lampung dalam kerajaan Aceh. Bahkan bahagian daripada negara Islam yang berada watée Utsmaniyah, laén kira-kira jih, masa dari Turki, bahagian provinsi, bahagian daerah daripada Turki dalam bidang Islam. Semenanjung Malaysia, woe dalam Aceh. Sehingga garoh that daerah nyan, keuacehan-keuacehan geutanyoe. Aneuk geutanyoe ka icok saboh-saboh. Ya, cucoe geutanyoe ka icok saboh-saboh. Bahkan droe-droe ka icok. Bahkan droe-droe ka icok. Peue lé pendangkalan akidah. Kemudian setelah nyan, ka terjadi pemurtadan. Nyan hana pat piseue. Hana pat piseue, dua jih. Hana pat piseue, bermula dari sinoe, kedua, nyan akan terjadi. Maka prediksi Abon sangat tepat. Lagée prediksi Rasulullah, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin." Addu bin nawajiz. Nawajiz. Siapa yang hidup di antara kamu di suatu masa akan bisa melihat perselisihan yang banyak. Apabila ka terjadi perselisihan yang banyak, fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin. Kewajiban atas kamu sunnahku dan sunnah khulafa'ir rasyidin. Itu kata Rasulullah. Prediksi Abon bertentangan dengan tidak. Hanya meneruskan kata Rasulullah, "Fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin." Peudong dayah geuleu-leu. Sehingga keluaran-keluaran dari dayah, mereka-mereka ini bisa akan menjadi ahlu sunnah wal jamaah. Jadi dalam hal nyoe, terutama sekali peue nyang dipeugah lé Abon, juga generasi seterusnya, sampai uroe nyoe pada abadi geutanyoe juga sebagai generasi penerus. Dan juga yang lain-lain yang bangkalan para ulama muda-muda lihat di hadapan tuan. Insya Allah, terus akan geutanyoe kembangkan. Kamoe ngon Abu pane na, padum thon teuk sagai. Karena kamoe dua nyoe, 3 tahun, 3 tahun, nyoe kan tuha lôn 3 thon, tuha Abu 3 thon. Tapi bak peugah-peugah tuha Abu 3 thon. Jadi, kiban cit nyoe keuh nyang geutinggalkan. Terus. Sehingga dari dayah nyoe, tapeugét, tacipta generasi-generasi Islam, produk-produk ulama. Alhamdulillah. Thon nyoe lôn tuan di Lhok Angén merasa bangga dan terharu. Hantom pernah baroe. Watée dalam buleuen Muharram baroesa, setelah kenaikan kelas, nyang belajar mahali, nyang phon meukitab mahali, inong agam, ureuëng inong leubeh kureueng 100 droe, nyang agam leubeh kureueng 300 droe, dalam jumlah 400 leubeh kureueng, teupeuphon kitab mahali. Teukli. Hanjeuet lôn kheun kitab. Pakon? Rasa terharu. Apakah bisa tabanggakan dengan lagée nyan? Hanjeuet cit. Dan lôn ingatkan sabe watée teumeubeuet suboh pada guru-guru malam, watée jeuem poh 5 teuk, watée pada dari glah 5 sampai seterusnya dalam jumlah adak kureueng meusiribée meunan lah kira-kira agam nyoe. Sehingga merasa terharu, terharu, terharu. Lôn ingatkan, nyoe droe-droe nyoe ulama masa akan datang. Harus neubekali ilmu nyang kuat. Bék na 3 thon beuet inoe, Ka hara droe alumni Lhok Angén. Nyan, nyoe ada payah pasti, payah peugah. Payah peugah sikit. Ka hara droe alumni Lhok Angén. Beudôh jak mita iéleumé barang 6 buleuen, 7 buleuen. Woe ideh, wah, meuteumé kita. Wah, masya Allah. Ka gubernur dalam sebuah aliran. Ulôn peugah hati gua, Yahya Khalil nyoe bahasa Aceh. Bahasa Aceh Yahya Khalil. Nah, kan, ingat bahasa Aceh, hana, hana jeuet. Hana meungaku aja. Peugah haba Yahya Khalil. Peugah haba rabot tok. Ureueng-ureueng ka meurabot tok. Até hana jeulaih lé. Hana jeulaih lé, kan takheun alumni hana jeulaih lé. Hana jeulaih lé keu ureueng. Pakon hana jeulaih lé keu ureueng? Karena gobnyan ka meugeusé daripada peunduduek gurée. Imam Ghazali nyoe walaupun kon pertemuan alumni, tapi lé kalon ulama-ulama dayah, ulama-ulama muda. Dan geutanyoe nyang tuha-tuha, tacok iktibar cit. Kheun Imam Ghazali, "Ma zilna izzatan ma dumna ala minhaji aslafina wa syuyukhina." Geutanyoe selalu terpandang mulia. Mulia pada dunia, lagée nyang pernah geupeugah awai. Mulia pada dunia, mulia pada akhirat. Selama geutanyoe meuduek berjalan ateueh peunduduek-peunduduek gurée. Droen alumni Paya Pasi, mengikuti Paya. Dan juga droen hana terlepas, alumni Paya Pasi hana terlepas daripada alumni Lhok Angén, karena Abu alumni Lhok Angén. Ya, jadi dalam hal nyan, ateueh peunduduek gurée-gurée geutanyoe. Apabila menyimpang daripada nyan, nyan hana lé a'izzatan, ahinatan, akan mendapat kehinaan-kehinaan. Jadi, jaga beugét. Karena geutanyoe alumni-alumni, terutama sekali alumni Masjid Raya Samalanga, alumni Lhok Angén, termasuk alumni nyang keu lhée Paya Pasi, dan lain sebagainya, neupeugah nyoe rahsia. Mata gob nyan, mata gob nyan até droe, iseutée. Peue tujuan nyoe akan menjadi kawan setia. Akan dijadikan kawan setia. Lôn teupeue rahsia nyan. Lôn teupeue rahsia nyan, watée lôn jak bak saboh acara di Samalanga, karena neulangkah lé Walid, Abi neujak keunoe sigoe bak lé situ Rama Maulid ureueng nyan, lôn jak, neujak. Akhirnya jak tausiah. Iban ka tausiah. Bèk tausiah Abu cit. Peue cit muhadharah, muhadharah alumni. Tahu meunyoe tausiah, ambil bahan. Meunyoe muhadharah, hana meudaleh. Lagèe muhadharah malam Jumat kan? Nyoe beutôi juga muhadharah alumni. Thôn ukeue, nyoe thôn lôn, thôn nyoe. Ukeue ureueng laén. Jadi nyan lah. Jadi, oleh karena demikian, geutanyoe berhati-hati dan terus geutanyoe berjuang. Oh, masalah hana beulanja, bèk neupiké keu hana beulanja. Abu dalam keadaan sedih cit watèe geubeuet wajéb dan watèe geuseumeubeuet. Bahkan di Abu, nyoe lakèe meu'ah Abu. Lakèe meu'ah Abu hanjeuet geuseupôt dia. Meunyoe geujak u blang nyan, peugah lagèe api bèk neuseumeubeuet. Meucangkôi han u blang dah. Watèe geulang cangkôi mata ukeue. Kan likot lôn debat. Teungku, bèk mata ukeue nyang rubah putôh pruet. Han, dibancik. Begitu ka rubah, ka mata cangkôi, teugeulawa lagi. Oh, nyoe cit. Ilong lagèe nyan cit, hana beulanja. Lôn meungon ngon beusoe brok. Artinya lôn bloe kilang saboh, nyang keu ngon kilang lôn cok. Uroe-uroe meuteumé saboh, saboh bajèe tacok, padum jeuet jinoe. 150, perlu baik. Jadi meunan-meunan keu cara udép, nyan teutap beliau teutap taingat peue nyang telah. Ya. Hina geutanyoe watèe tameununtut. Teutapi watèe saboh masa sinan akan geubri, geubri keumuliaan lé Allah, oleh Allah Subhanahu. Bèk ya, ya. Tapi bèk nyan harapan. Meunyoe nyan harapan, nyan keumah. Man lagèe nyang peugah lé Abu Noe. untuk kemajuan dayah. Nyoe sunnah turun-temurun. Abu ulôn tuan, walaupun ulôn tuan nyoe, tapi nyoe bèk peugah-peugah, bèk ulôn angén beuh. Ulôn tuan beda ngon ureueng nyoe mandum. Beda ngon ku panteue beda. Teungku nyoe pat di Bukét apa? Ayer Tenang. Ayer Tenang, Kuala Simpang laén. Mandum beda. Di lôn siteungoh abad gurông bacut, mantong di dayah. Dayah lôn secara pribadi lôn, bèk lé rayeuk mubé brôk gohlom na. Umu bacut teuk. Ya. Nyan pane kan ureueng phon pimpinan dayah di nyoe segala macam. Ilôn hana. Cuman neutanyong, na susah Nabi? Hana. Pakon geutanyoe mandum hana jeuet terlepas daripada peunduduek gurèe. Sehingga lôn buka rahsia di Samalanga, pakon lôn ka siteungoh abad, ka toe siteungoh abad mantong di dayah. Adak rayeuk lagèe ureueng rayeuk di peulopo. Watèe neuk meuhadap ngon Pak Bupati, Pak Rocky, meuhadap ka ngon asisten, Pak. Ajudan ilèe. Meuhadap ngon ajudan, siap. Baru na idin. Rayeuk. Soe-soe tamu beurangkat soe jeuet. Panglima jak jeuet. Kapolres meuhadap ngon nyan. Meunan cit ureueng watèe geujak keudéh. Meuhadap ngon lôn, walaupun hana meuhadap ngon nyan, ngon HP. Pokok jih tanyong na bu dayah, na, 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 jak. Nyan meunan. Rahsia jih karena nyoe na amalkan di droeneuh. Karena le alumni-alumni dayah wajéb na amalkan. Watèe lôn tuan lakèe idin bak Abon di Samalanga, mulai daripada Tanoh Mirah sampai Labuhan Haji, sampai Blang Pidie lôn lakèe, Bakungan keudéh, hana bi idin lom. Abon Samalanga hana bi idin. Watèe nyan thôn 76, Abu Luangén ka 6 thôn ataupun 4 thôn. Neukheun lé Abu Sikrek. Yah padum ka dabeuet. Lah tujoh peue kitab inoe, Mahli jilid lhèe. Soe guru? Guru Malam, Walid Nurdari, Guru Leuho, Ayah Caleue, Guru Poh Sikureueng, watèe tuha, Walid Hasanun, Guru Suboh, Abu di Lanjrun, Abu Haji Marzuki, ya, bisa juga. Jadi, nyan neukheun kamoe, na jeuet kitab, nyan ka. Na jeuet kitab. Nyoe meunyoe takheun jeuet beutré. Hal leupah jeuet meuteumé idin. Oh, takheun han jeuet. Han geubija. Peue jak keudéh? Inoe gohlom sép, peue meunan? Leumah laju karena tujuan nyang gèt. Abon, ilôn ék kadar jeuet neuteupeue baca. Ah, nyang meunan cit. Jak gata keudéh bak Teungku Simpang, Kongsi Beulangén, bantu Teungku Simpang beuseumpurna. Ilôn peunteng ka na idin jak laju. Nyang haba ujong bantu Teungku Simpang beuseumpurna, thôn 76, muphom thôn 89. Artinya, terus nomor buat, nomor buat, thôn 87, mulai bergerak masyarakat di sini, bergerak di bawah tanah. Keuneuk keumbalikan bak dayah Abu Syik Lôn Jameun nyang pernah geubeuet lé Abon di Samalanga. Ingin neupeudong lom dayah. Bergerak di bawah tanah. Bergerak di bawah tanah. Nyang tujuan keubai teupeu lé gob. Ketahuan bak Abu. Ban ketahuan kuta. Tokoh-tokoh mata kuliah nyang jak keunan, bah, ureueng nyoe mandum lôn bi idin untuk woe gampông jak peudong dayah. Nyang han lôn bi idin, Abi Sa'rani, karena aneuk agam lôn almarhum Sa'rani, aneuk agam nyang tuha. Nyang gobnyan, meunyoe na ureueng-ureueng nyang lakèe idin, bèk bak lôn nyang lakèe idin, jak u Samalanga. Maksud jih, jak bak kubu Abon, Abon Samalanga. Nyan ban. Sehingga dalam hal tersebut, mulai thôn 89, hana lé punya rencana-rencana. Karena geutanyoe teutap nyang paleng gèt ikot lagèe sunnah gurèe. Lam prinsip lagèe nyan. Tapi alhamdulillah, dengan doa-doa banmandum gurèe-gurèe, terutama sekali Abu Rifai Fasi dan juga alumni-alumni yang lain, sehingga 44 thôn geutanyoe mantong bisa, 46 thôn mantong bertahan di luwa nyan. Nyang keujeuet hana daya. Nah, cuman semboyan yang selalu lôn sampaikan, jeuet keu nasihat. Geutanyoe boh pimpinan dayah, sebagai wakil pimpinan dayah, dan juga persoalan yang lain, geuchik, teungku imum dan lain. Ada yang tetua, maksud jih pimpinan, geutanyoe bawahan. Han akan terjadi permasalahan dalam kehidupan geutanyoe dengan apabila geutanyoe droe teuh bawahan nyoe taakui. Lagèe lôn umpamanya, lôn bawahan, Abu Luangén atasan. Sehingga tindakan apa saja yang kadang-kadang bisa lé syaitan, kan hana, nah. Kadang-kadang watèe peugah lom, nyoe Abi, watèe sibuleuen teuk, awak nyoe, maksud jih awak nyoe aneuk-aneuk lôn, aneuk agam, aneuk inong, nyang beuet Samalanga puwoe keunoe mandum. Na reuncana bantah? Hanjeuet bantah. Lôn useuha bantah, tapi kok uroe nyan, padum uroe keumudian. Abu lôn meurasa brat nyang Abu peugah baroe. Iktizar. Soe laju, nyoe kupun paké lôn mantong. Seungab lagèe boh, lagèe boh nam, seungab lagèe boh. Nah, jadi, nyan cerita lé. Jadi, dalam hal yang peureulèe tasampaikan, bahwa keberadaan dayah dalam masyarakat jinoe sangat mendukung semua pihak. Pemerintah sangat mendukung. Dengan kehadiran dayah, budaya masyarakat juga sangat mendukung. Dukungan macam-macam. Meunyoe seukirakan udeb dayah lagèe nyoe rata-rata sagoe, rata keucamatan, udeb dayah rata kabupaten, kamoe ngon Abu nyang sering jak-jak rata-rata kabupaten, ya, udeb majlis taklim rata kabupaten, bèk lé di keucamatan, di gampông-gampông, hana gampông nyang hana majlis taklim. Mulai dari Langkat Teumieng, tumbus keudeh keu daerah pesisir barat, ya. Singkil ini. Mandum. Alhamdulillah. Meunyoe seukirakan lagèe nyoe udeb dayah, keu lagèe nyoe le dayah di Aceh, ka beurokon ka punah Aceh nyoe. Ngon Sumatera Utara, saban. Neukalon kebijaksanaan daripada Allahyarham Abu Panton. Neuturi Abu Panton, kan? Kebijaksanaan Abu Panton, ulama yang berpolitik. Yang pertama, menciptakan ulamanya, ulama dayah bersatu, neupeugah saboh organisasi yang namanya HUDA, Himpunan Ulama Dayah untuk seluruh Aceh. Bahkan dayah-dayah yang na di luar Aceh. Kemudian diprogram lé Abu bersama pemerintah watèe nyan. Karena pada keumala lidah Abu, geutanyoe harus tapeugöt dayah di perbatasan. Perbatasan Teumieng dengan Sumatera Utara na dayah. Perbatasan, apa, di kabupaten pun, Kaduol, Subulussalam dengan Medan. Sehingga na dayah. Walaupun pada permulaannya dayah nyan peue dayah. 90% pendidikan umum, 10% pendidikan agama. Beurot jih, kan lagèe na droe laju. Nyoe keuh Abu Panton, lagèe na droe laju. Nyang penting nan mantong dayah. Nyan ban sistem Abu. Peue nyang peubuet-peubuet kan? Akhirnya, peureulèe tapeugah, saat jinoe, dayah perbatasan boleh dikatakan dayah murni. Pakon? Dengan kehadiran para guru-guru dayah, baik di Pasi, Samalanga dan sebagainya, baik yang kana kita dan sebagainya. Sehingga pelajaran ka berbaur dengan pelajaran dayah. Sebagai bukti, tuan ngon abi nyang pat di Air Tenang, Kuala Bitume. Nah, sabe-sabe pada minggu, pada Rabu yang ketiga, malam Selasa, malam Hameh, lôn keunoe seumeubeuet di sideh di Bukit Tempurung. Abu, di nyan di Masjid Darul Falah, Kota Langsa, Kota Lintang ataupun Simpang, Kuala Simpang. Sehingga ubena nyang santri nyang ka mulai beuet I'anatut Talibin dalam jumlah ramé, dua boh moto hadir ikut. Peutanda peue nyan bahwa mereka-mereka nyoe ka siap untuk menerima pendidikan nyoe. Santri-santri nyan dari Aceh, dari Sumatera Utara, dari Padang, macam-macam. Jadi alhamdulillah, apalagi seperti di Riau, banyak pesantren dayah-dayah Aceh nyang ka na di Pekanbaru. Insya Allah akan dikembangkan lom. Ya, jadi dalam hal nyan, dunia geujok kepada kita. Nyoe leubeh apa padum gayoh. Nah, nah, jih, apa padum. Apa padum.